Estudante finalista husi Eskola Sekundária Jerál FINANTIL Aimutin, Dili, hamutuk 604 prontu partisipa ezame nasionál tinan letivu 2022. Adjuntu Diretór Eskola Sekundária Jerál FINANTIL Dili, Julião Marins, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, tersa-feira, loron 27 fulan Setembru tinan 2022. Totál estudante ne'ebé atu tuir ezame nasionál kompostu husi departamentu rua, Siénsias Sosiais 290, Siénsias Naturais 314. Ezame nasionál ne'e sei realiza iha loron 24 to'o loron 26 fulan Outubru tinan 2022. Ne'e fahe ba iha, nasaun iha bolu dehan katak iha Siénsia Naturais ou Siénsia Sosiais. Siénsia Naturais ne'e hamutuk 314, 314 orang. Ne'e 314 orang ne'e ba CT, ne'e Siénsia Naturais ne'e. Ba Sosiais ne'e 290. Ne'ebé sira agora daudaun prepara hela. Ami rekolla dadus, depois sira dokumentus prepara hela. Sira ne'ebé atu kandidatu ba eleitu ba ezame nasionál iha agora daudaun, 2022 agora daudaun ne'e, ninia totál maka iha 604 orang. 604 orang ne'e mak kandidatu ba ezame nasionál. Ne'e tantu ka feto mane, bisa. Hamutuk mak 604 orang. Ne'e, kandidatu ba ezame nasionál. Matéria ezame nasionál prepara tiha ona iha Ministériu Edukasaun, no atualmente hein de'it oráriu ezame. Nia rekoñese, durante ne'e eskola mós enfrenta problema, estudante balun la dixiplina partisipa aula aprendizajen. Nune'e husu ba inan-aman sira atu eduka oan sira badinas ba eskola. Reportajen Setelinda Bragança, Aguida de Jesus, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.